dan seluruh majelis serta guru-guru sekolah minggu mengucapkan selamat hari Minggu kepada seluruh warga jemaat GKPS Bekasi serta jemaat lainnya yang berkenan mengikuti ibadah GKPS Bekasi. Sebelum ibadah dimulai, ada beberapa hal yang disampaikan kepada kita semua. Na parlobei, seharusnya tanggal 13 September 2020, ibadah Minggu bersama di gereja dibuka seperti biasa. Namun karena persebaran COVID-19 semakin tinggi dan Kota Bekasi menjadi zona merah, maka ibadah Minggu GKPS Bekasi hari ini berlangsung secara live streaming atau siaran langsung tanpa kehadiran warga jemaat di gereja. Sedangkan ibadah partonggoan keluarga atau sektor tetap secara online. Semuanya bertujuan mencegah persebaran COVID-19 di lingkungan warga jemaat GKPS Bekasi. Na paduahon, hari ini Minggu 14-hon dob Trinitatis. Topik mingguan, sisoya-soya do hasonangan parduniaon. Ibadah menggunakan liturgi model A, pembacaan tingting atau warta jemaat langsung dengan doa tingting atau syafaat. Hata haporsayaon, Apostolikum. Na patoluhon, persembahan atau galangan empat kantong, terdiri dari galangan ke pusat, galangan ke jemaat, pembangunan, dan diakonia, dan langsung disetor ke bendahara sektor. Na paopatkon, mari memasuki pintu gerbang Tuhan dengan ucapan penuh syukur dan hati yang penuh pujian, sebab di mana dua atau tiga orang berkumpul di dalam nama-Ku, di situ Aku ada di tengah-tengah mereka. Tersurat bani Matius 18 ayat 20. Yang terakhir, untuk menyambut kehadiran Tuhan di dalam ibadah ini, jemaat dipersilahkan bersaat teduh. Saat teduh dipersilahkan. Amen. Saat teduh selesai. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ase marparlahou na talup nasiam bani Tuhan in, gabe harosuh tumang Bani, marbuah nasiam bani sagala horja na madear, anjaha martambah bani nasiam panandaion pasal Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur, tarima kasih ma hahatonnami hu Bamu, halani idop ni uhur-Mu na mambere malas ni uhur, hadameon ampa hasadaon humbannami panorang on. Useihon Ham ma Tonduy-Mu hu bagas uhurnami, ase margogoh hanami mantaluhon kuasa ni dosa, janah tongtong ipindahi hanami harajaonMu. Pahapkon Ham ma hubannami banggal ni idop ni uhurMu in, ase ibotoh hanami maridop ni uhur homa dompak hasomannami. Marhitei AnakMu Jesus Kristus Sipagoluh in, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 401, ayat 1 pakon ayat 2. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in, maningon haholonganmu do hasomanmu, doskon dirimu. Titah na dua on do marimpun sagala titah pakon nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahMu in. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 109, ayat 1 pakon ayat 2. hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham bannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan. Gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panaorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham halani parayak harta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu manginah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. On do ibaen Naibata, mangkopkop hita gabe dosa do Ia, na so mananda dosa, ase gabe hapintoran Naibata hita ibagas Ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 356, ayat 1 pakon ayat 2. Hita ganupan pardosa, roh ma bai Tuhan ai. Na roh ni in do manasap ganupan dosanta i. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup, sai ipaima do hita pasonangon ni ganup. Age gok dosa pe hita, ijalo Jesus do i. Holong atei-Ni tumang do, ase talup hita on. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup, sai ipaima do hita pasonangon ni ganup. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Galatia 5, mamungkah humbani ayat 19 das 21. Tapi talar do horja ni daging, ai ma parriah-riahon, habutakon, goluh na so marrantei, marnaibata na legan, hadatuon, parmusuh-musuhon, partinggilan, parsimburuan, ringis, uhur haut, parbolah-bolahon, parlegan-leganon, subil, parmabukon, marpoya-poya ampa na usih hunjai. Songon na dob huhatahon bani nasiam ijia, sonai do age sonari. Sihorjahon na sonai, seng teanonni ai harajaon ni Naibata. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Puji hita Tuhanta, marhite doding Haleluya nomor 332, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani paronan ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta, marhite doding Haleluya nomor 349, ayat 1 pakon ayat 2. Sada hita ibagas tonggo, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marbangsa na i nagori atas. Tarima kasih pakon puji-pujian do sombah nami hu Bamu ale Tuhan. Bani panorang on ale Tuhan, ibere Ham do bennami panorang ope ale Tuhan, na laho mamuji pasangapkon goran-Mu marhiteihon ni kebaktian nami. Age pe Tuhan, secara live streaming ibahen hanami kebaktian nami. Haganupan jemaat-Mu Tuhan di rumah masing-masing mandalankon ibadah sesuai bani protokol kesehatan. Ale Tuhan Bapa nami na marbangsa na i nagori atas. Haganupan ale Tuhan na masa i tongah-tongah nami. Tarlobih ma ale Tuhan GKPS Bekasi on. Buei do ale Tuhan na masa na ialami sidea. Ibahen ma ale COVID-19 on ale Tuhan. Adong ai berikut bani ekonomi ni sidea. Sonai homa ale Tuhan bani parnaboritan. Halani ale Tuhan elek-elek nami hu Bamu ibagas toruh ni uhur. Ase Ham ma tongtong ale Tuhan na pargogohi sidea haganupan. Na ibagas naboritan Tuhan pamalum Ham sidea marhiteihon ni Tonduy Na Pansing in. Sonai homa ale Tuhan sidea na ekonomi ni Tuhan i tangan-Mu ma sidea tongtong. Ase dapotan haluahon sidea marhiteihon ni pasu-pasu-Mu ale Tuhan. Itonggohon hanami do homa ale Tuhan, haganupan jemaat-Mu niombah. Na marsikolah sidea i Tuhan melalui online i rumah. Bere Ham gogoh, bere Ham pingkiran na torang bani sidea ale Tuhan, ase totap sidea marlajar ibani haganupan na niondoskon ni sikolah bani sidea. Ase ulang targanggu sidea Tuhan bani pelajaran ni sidea. Sonai homa ale Tuhan niombah nami, anak muda ale Tuhan, na lang marsikolah ope sidea halani COVID on ale Tuhan. Pamalas Ham uhur ni sidea, bere Ham gogoh, Bere Ham ale Tuhan hubani sidea toruh ni pingkiran. Maroras tongtong sidea hu Bamu ale Tuhan, ase ganupan mardalan ibagas na torsa ale Tuhan. Sonai do homa ale Tuhan martonggo do hanami hubani haganupan na naboritan ibagas pingkiran ni sidea. Tarlobih ma ale Tuhan irosuhkon hanami hu Bamu, khusus pandita nami, Lope John Purba, pendeta Resort Cengkareng ale Tuhan, na sonari tarpapar i rumah sakit Hermina. Ale Tuhan Bapa nami na marbangsa i nagori atas. Holong ma atei-Mu ale Tuhan, itangar hanami do kabar on ale Tuhan. Na irawat do Tuhan pandita nami on. Homa na sangat membutuhkan do dana untuk perawatan ni pandita nami on ale Tuhan. Tapi porsaya do hanami ale Tuhan, bereon-Mu haganupan in martorsa, anjaha na berakhir bani hamalumon bani pandita nami on. Anggo marosuh Ham ale Tuhan, tampeihon Ham ma tangan-Mu hubani pandita nami on. Marhiteihon ni ale Tuhan dope dapot hamalumon ia bani bulan. Sonai homa do ale Tuhan, dohonon nami do homa pimpinan haganupan GKPS Bekasi on. Ase totap marsada ni uhur sidea na laho malaksanahon kegiatan na adong i Bekasi on dalam rangka age pe pandemi Covid on ale Tuhan. Bere Ham gogoh pakon pingkiran pakon uhur na pantas ale Tuhan, ase boi sidea marhorja ibagas damai sejahtera. Sonai homa tung program-program nami Bekasi on ale Tuhan. Jongjong hanami hu Bamu, tarlobih ma olop-olop nami ale Tuhan. Tarasa 10 tahun ma barita Injil i tanoh Simalungun. Olop-olop, para olop-olop Tuhan dilaksanahon do tanggal 20 bani bulan on secara live streaming ale Tuhan. Dob ai bani tanggal 27 pe ibaen do pesta olop-olop resort i gereja Bekasi on. Pos uhur nami Tuhan, Ham do marianan bani haganupan rencana nami, ase mardalan in Tuhan marhinohor ni ganupan, boi pamalaskon uhur-Mu marhiteihon ni pamujion nami. Sonai homa do Tuhan tongkin nari ale Tuhan, na laho tangaron nami ambilan hubani pandita nami. Ase bere Ham ma pingkiran na torang hubannami, tarlobih ma hubani pandita nami ale Tuhan, ase marsahap ma Ham marhiteihon ni pandita nami on, ase marulih hanami bani ambilan na madear in, gabe bohal nami Tuhan na laho malaksanahon mandompakkon goluh nami hu lobeian ni ari on. On ma elek-elek nami hu Bamu ale Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus balosi Ham ma hanami. Amen. Puji hita Tuhanta, marhite doding Haleluya nomor 384, ayat 1 pakon ayat 2. Paunduk hita uhurta, marsada ma hita ibagas tonggo. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, unduk hanami martarima kasih hu Bamu bani haganup kuasa ronsi idop ni uhurMu na nyata mangkasomani hanami, mambahen boi hanami horas, sehat, jorgit. Secara khusus ma i kuriaMu GKPS Bekasi, na mambahen ibadah live streaming sadari on. Holong ateiMu Tuhan, Ham ma manramotkon hanami haganupan. Nuan sihol hanami manjalohon hataMu, ibagas Kristus Jesus marpasu-pasu ma Ham, ase marhiteihon ni in jumpah hanami gogoh na baru, tarlobih ma i na laho mandompakkon masa-masa sulit ari parpudi on, pandemi COVID-19. Idop ma Ham Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Syalom banta haganupan. Bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Buka hita Bibelta, jalo hita hata ni Naibata, ai ma marhitei Parambilan bindu 2, mamungkah humbani ayat 4 das hubani ayat 11. Parambilan bindu 2 ayat 4 das hubani ayat 11. Sonon ma ihatahon ijai ase ihut-ihut hita anjaha jalo hita ibagas uhurta bei. Jadi huhorjahon ma pambahenan na banggal-banggal. Hupauli ma rumah bangku, anjaha hupungkah pohon anggur. Hubahen ma bangku pohon ampa taman bunga halilian. Husuani do ijai bagei hayu na marbuah. Hubahen do homa bangku bongbongan, laho mangarbahi marhitei ai hayu suanan na tabun martumbori ijai. Huboli do jabolon dalahi pakon jabolon naboru. Adong do homa bangku jabolon na dob tubuh i rumahku. Age hulanan ni lombu pakon biri-biri dong do bangku, buenan humbani haganup na i Jerusalem. Hupajunjun do homa bangku pirak, omas, pakon arta na maharga humbani raja-raja ampa nagori-nagori. Hubuat homa bangku pandoding dalahi pakon naboru, ampa sipamalas uhur ni jolma manisia, ai ma naboru-naboru buei. Jadi timbul ma ahu, anjaha bayak marimbang ganup jolma na i lobeihu i Jerusalem, anjaha totap do homa hapentaron ai rap pakon ahu. Haganup pinarsinta ni matangku seng hulanglangi, anjaha seng hutahan uhurhu humbani malas ni uhur aha pe. Ai maningon malas do uhurhu ibagas halani haganup halojaonku. Ai do rupeihu ibagas haganup halojaonku. Tapi dob hukawahkon haganup pambahenanku, sagala na binahen ni tanganku, ampa hangaluton na hudogei ibagas na mangkorjahon ai, tonggor ma, sisoya-soya do ganup, anjaha songon na manangkap logou tumang, seng dong na marguna i tanoh ni, i toruh ni langit. Ai ma dasni. Syalom. Hita ganup na hinarga ibagas haporsayaon hubani Tuhanta Jesus Kristus. Malas uhur tene. Tarlobih ma i kuria GKPS Bekasi na beribadah ijon ronsi na live streaming i rumah masing-masing, boi hita sadari on mambahen kebaktian secara langsung hasifei live streaming. Haganup on pasu-pasu ni Tuhan na porlu isyukuri, ihatarimakasihkon hita bani ganup panorang. Adong ungkapan ai mangkatahon sonon, manusia selalu ingin yang baru. Meskipun kita mengetahui yang baru itu tidak selamanya abadi. Marpala-pala do ganup jolma manjumpahkon hal-hal na baru, benda-benda na baru. Domma gakni bangkei ronsi karakter ni jolma ai tene. Na halani ai humbani haganup na dong bani, pikiran, gogoh, strategi, pakon perencanaan-perencanaan idesain do sedemikian rupa ase jumpah na sinurahonni ai. Husungkun hita ganup bapa inang, hita na hinarga ibagas Kristus Jesus, salah do ai? Tentunya lang. Bahkan Tuhan pun mengajarkan supaya kita bisa mencukupkan haganup goluhta on. Bahkan isobut do ai bani kitabta tene, Bibelta on, anggo lang horja, lang pantas, lang talup mangan. Itu artinya dalam segala aspek kehidupanta dibutuhkan kerja keras, dibutuhkan tanggung jawab, dan dibutuhkan pengorbanan untuk mencapai tujuan na dob itotapkon hita. Tapi bapa inang, gati do jolma lolei laho manjumpahkon on prioritas fokusni hubani hal-hal na baru ai use, sehingga lupa martuhan, sehingga lupa bahwa hidup ini adalah kesempatan yang diberikan oleh Tuhan di dunia ini. Nah, halani ai teks ni ambilanta on, parambilan ingin membuka sisi yang baru, pemahaman yang baru, kesadaran yang baru. Segala sesuatu yang ada di dunia ini pada akhirnya adalah kesia-siaan. Wow. Anggo sonai, soya ma gakni hita na marhorja on. Soya ma gakni na marsikolah, na bekerja keras. Lang sonai artianni, bapa inang. Segala sesuatu pada akhirnya kesia-siaan. Tapi di balik itu ada yang bernilai tinggi, yang tidak bisa hilang, yang tidak bisa larut oleh na baru, na baru pakon kemajuan zaman on. Aha ma ai? Takut akan Tuhan. Nah, halani ai, kitab Pengkhotbah on atap pe kitab Parambilan on sihol mamberehon hubanta, silahkan bekerja keras, silahkan mendesain, merencanakan segala sesuatu yang kita inginkan untuk mendapatkan kemajuan-kemajuan. Ipaksa do homa hita bani zaman parpudi on maningon do. Tapi ingat, jangan karena untuk mencapai tujuan hal-hal ai ilupahon hita Tuhan. Sehingga pada akhirnya, kalau seturut dengan pengalaman-pengalaman na dong ijumpahon hita i dunia on, bahat do na marsaksi, lang dong hape artini, Pandita, anggo lang ramot martuhan. Lang dong hape gunani anggo na porlu i dunia on das haganup perjuangkononta. Pada akhirnya kita ada kesadaran bahwa sumber berkat, sumber kekuatan, sumber sukacita adalah Tuhan. Nah, hubanta haganupan, biasa do ai kitab Pengkhotbah on, kitab Parambilan on, ibasahon sanggah bangsa Israel memperingati hari pondok daun. Nah, artini hari pondok daun on, mardingat sidea bangsa Israel bani pardalananni hun Masir das hu tanoh Kanaan, naha Tuhan Naibata mangkasomani selama 40 tahun. Siang dan malam makanan, keselamatan, dan lain sebagainya fokus jumpah do ai humbani Tuhan. Marhitei manna, marhitei tiang api, marhitei manuk, marhitei bah na gabe inumon. Semuanya adalah prakarsa murni tindakan Tuhan. Nah, halani ai ipasingat do bangsa ai tene sanggah domma das sidea hu tanoh Kanaan ai, ibaen sidea ma sada pesta, pesta pondok daun. Marianan ma sidea i lampo-lampo mardingat naha susahni na hinan. Ijai ma ibasahon ambilan on, ijai ma ibasahon biasa somal ni kitab Pengkhotbah. Porinaha pe keadaanmu sonari, bapa inang, porinaha pe keadaan ni bangsa Israel na domma das bani panorang sonari, ingat. Anggo mangihutkon topikta on pe, sisoya-soya do hasonangon pardunia on. Hanya persandaran kita dengan Tuhan, hanya berkat-berkat Tuhan na iberehon banta seturut dengan kasih karunia, ai do na totap, na lang boi mago dimakan waktu dan dimakan oleh situasi aha pe na ijumpahkon. Nah, halani ai marsaksi ma ijon Parambilan. Kebetulan ijon Raja Salomo do on tene. Anggo isobut bani ayat 1 ai jelas do tene. hata ni parambilan anak ni si Daud, raja i Jerusalem. Mengacu hubani Raja Salomo do on. Ia kan botoh hita do tangkas orang na pentar, halak na bayak. Tapi dong do hasaksianni bani ayat 4 das hubani ayat 6 nongkan isobut do ai tene. Jadi huhorjahon ma pambahenan na banggal-banggal, hupauli rumah. Hubahen bangku pohon ampa taman halilian. Hubahen bangku bongbongan atau kolam. Adong do jabolonku dalahi pakon naboru. Adong do lombu pakon biri-biri. Anjaha adong do homa pirak pakon omas. Adong do homa pandoding na gabe penghibur i tongah-tongah ni kehidupanku. On hasaksianni ma on. Dia telah menikmati ini. Dia telah katakan dong ma bani on. Tapi bani akhirni ihatahon do sonon. Rupanya, i tongah-tongah ni kehidupan, menikmati hidup bukan terletak kepada keberhasilan atau kesuksesan. Bukan berarti tidak perlu keberhasilan dan kesuksesan. Tapi menikmati hidup, maningon do dong hubunganta totap bani kuasa gogoh ni Tonduy ai. Sehingga apapun itu boleh kita nikmati, boleh kita rasakan dengan nyaman dan damai. Amin. Adong keterikatan, adong keterkaitan. Ini kasih karunia Tuhan. Ini berkat-berkat Tuhan. Ini adalah kesempatan yang diberikan Tuhan. Sehingga saya nikmati juga bersama-sama dengan Tuhan. Jadi lang diukur hanya pitah terletak pada keberhasilan. Halani bani ujungni, ihatahonni do homa bani ayat 11 ai. Tapi, nah ini dia tapinya. Dob hukawahkon haganup pambahenanku, sagala na binahen ni tanganku, ampa hangalutan halojaonku na hudogei ibagas na mangkorjahon ai, tonggor ma, sisoya-soya do haganup, anjaha songon na manangkap logou. Boi do gabe pertanyaan mase. Boi do gabe sungkun-sungkun ai tene. Mase. Ketika memang kita fokuskan kehidupan kita tercantol hanya pada hal-hal yang na i dunia on, na hape bahenkononta lang boi tercapai secara sempurna. Pada akhirni, kembali do songon topik on tene, sisoya-soya do hasonangon parduniaon. Tingki lape dong namin, domma dong on, dob kunsi dong on ma namin. Na i do i torus. Ai marumbaki on, on marumbaki ai, lang adong na martamat on. Tapi pertanyaan besar bagi kita, pernahkah kita merasakan cukup? Bagi orang-orang yang mengenal Tuhan sebagai sumber berkatnya, bagi orang-orang, bagi jemaat Tuhan yang telah mengakui Tuhan adalah sumber dari segalanya, satu titik tertentu dia berani mengatakan, "Terima kasih Tuhan, cukup besar anugerah-Mu, cukup besar berkat-berkat Tuhan yang telah kami terima." Sehingga dong pe na dong bani ai misalni, lang sisoya-soya. Halani boi do segala bentuk keberhasilan, segala bentuk pencapaian, janganlah kita jadikan ini membuat diri kita sombong. Parambilan on, pengkhotbah bani teks on telah menyatakan, dong do bani ganup, bani segi ukuran, lape tontu dong bani jolma ganupan on tene. Dong kobun, dong pambantu, dong taman, dong kolam, dong pirak, dong homa katakan naboru pakon jabolon na legan, na dob totap i rumahni. Luar biasa tene. Tapi botoh hita haganupan, ketika ai ijadihon menjadi kesombongan dalam arti menjauhkan dirinya di hadapan Tuhan, ai ma mambahen fokusni beralih, lang be hubani Tuhan, lang be mengucap syukur. Nah, halani ai, segala lagi ada kesempatan, raihlah berbagai kesuksesan. Tapi jangan pernah terlintas di dalam hati kita untuk mencuri kemuliaan Tuhan. Songon halak na bayak ai kan ihatahon ai, sonang ma ho tonduyhu. Domma gok hobon, domma jenges pohon anggur. Otik das ma ihatahon Tuhan Jesus. Anggo hubuat hosahmu borngin on, husa ma bahenonmu. Itu artinya, persandaran kita sasintongni Sedo aha na i dunia on, tapi bagaimana hubungan komunikasi kita terjaga dengan baik dengan Tuhan. Itulah yang bisa kita rasakan sehingga hidup ini nikmat. Segala sesuatu keberhasilan ataupun kesuksesan-kesuksesan perlu ibotoh kita ada batasnya. Bunga akan layu. Nai do tene, parpangkat pakon jabatan na ija roh dokahni lang tahan, lang torus homa banta ai. Semua ada limitnya. Nah, halani dong do limitni sanggah adong panorang, Bapa Inang, hita ganupan na markebaktian ijon age i rumah age niombah nami haganupan. Porlu ma pake hita sedemikian rupa untuk kemuliaan nama Tuhan. Ingat loh, hidup kini ini adalah belas kasihan Tuhan. I lapo-lapohon hita sonari mardingat naha marsik ni pardalananta na hinan. Nah, halani ai, selagi ada kesempatan on, berikanlah yang terbaik buat Tuhan, buat sesama. Terlebih ma bani masa parpudi on tene, COVID-19. Bagei do memang dampakni tene. Tapi kalau kita mau melakukan sesuatu apapun, walaupun kecil, itu bagaikan menyalakan lilin di tengah-tengah gelap. Pasti berfaedah, pasti berdampak. Khususnya bagi orang-orang yang merasakan dampaknya nyata bani kehidupan. Secara umum ya tau ibotoh hita do ai tene. Nah, halani ai kebersamaan dengan Tuhan, suka dan duka, inilah kebahagiaan kita yang sesungguhnya. Kebersamaan dengan Tuhan dalam suka dan duka, inilah kebahagiaan kita sesungguhnya. Berbeda ya. Anggo nongkan i suba parambilan ai, buat do bakku on, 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 on nini. Akhirnya dia merasakan itu adalah kesia-siaan seperti menjaring angin. Tetapi anggo ibaen hita parsandaranni hubani Tonduy, tontu buah-buahni pe buah-buah ni Tonduy do tene. Tapi anggo parsandaranni ai ma horja ni daging, hagolapan, tentu buah-buahni pe hagolapan. Hagolapan ai pasti do golap pangidah. Lang nyaman hita manggoluh ijai. Nah, halani ai hiduplah dalam terang. Pastikan hidup kita berguna bagi Tuhan. Otomatis ketika berguna bagi Tuhan, sudah berguna bagi sesama dan saudara-saudara kita. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, bani kuasa ronsi idop ni uhurMu na dob ijalo hanami. Tongon Bapa, anggo marruji-ruji hanami, ise ma gakni hanami lobeiMu? Pitah idop ni uhur do tongon. Sumber berkat ronsi hagoluhan nyata ialami hanami, ialami bangsa Israel, pitah humbaMu do ai. Nah, halani ai maningon ijaga, irespon hanami ma ibagas na dear bani haganup langkah, peran ronsi tanggung jawab nami. Sehingga hari lepas hari pengenalan kami baru, pengharapan, iman ronsi holong nami semakin dikuatkan, disemangatkan tongah-tongah ni goluh on. O Bapa, age kuriaMu GKPS Bekasi na beribadah ijon ronsi na i rumah live streaming. Holong ateiMu Bapa, ididah ibotoh Ham do haganup na masa. Tapi sada na boi jumpahkon hanami i tongah-tongah ni hataMu na dob ipaondos Ham. Ketika hanami benar-benar berani menginvestasihon buei goluh nami hu Bamu, Tuhan hu tongah-tongah nami. On ma sada gambaran, bahasa anggo i dunia on, bani ujungni, karena sifatnya fana adalah kesia-siaan. Tapi ada yang kekal, ai ma goluh simagira, goluh harajaonMu, na boi inikmati hanami sonari pakon na laho roh. Holong ateiMu Bapa, martonggo ma hanami, tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Bekasi on, PHMJ ni, majelis ronsi pengurus-pengurus seksi, sonai homa pengurus sektor sada sampe onom, sonai badan ibagas Kristus Jesus, lawat Ham haganupan. Memang buei do kenormalan, tatanan-tatanan baru na maningon idalankon hanami bani pandemi COVID-19 on, sosial, physical distancing, pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, pakon menjaga imunitas tubuh. Maningon totap ma ai idalankon hanami Tuhan. Ase marhiteihon ni kesadaran nami, kesekorjahon ai, boi marhitei hanami terjadi pemutusan mata rantai penyebaran COVID-19 on. Holong ateimu Bapa, marpasu-pasu ma Ham i tongah-tongah ni horja ni kuriamu na dob itotapkon isobut nami nongkan. Lang tarsobuti hanami Bapa, ise na langsung mandompakkon dampak ni on. Tapi pos do uhur nami Bapa, ketika hanami roh hu Bamu, ibere Ham do kreativitas, ibere Ham do uhur na borsih, laho meneruskan pergumulan tanggung jawab nami berikutni. On ma hanami Tuhan, ipaondoskan hami tonggo on, marhitei Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Roh ma nasiam na sihol patumpuhon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami marguru humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharohan hu Bamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do binerenami in Bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai harta yang taat dan setia pada-Mu Bapa. Ke mana kan ku bawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatononnami hu Bamu, halani tongtong ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinapasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon. Ham ma hasalamaton sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom ma banta ganupan, selamat hari Minggu ma. Kuria na pinarsangapan ni Tuhanta, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonai age nasiam na sirsir i rumah beribadah, tetap semangat, tetap dalam protap kesehatan. Tuhanta ma mangkasomani hita, laho manlahoi horjanta siganup ari. Halani ai Tuhanta tongtong parhorason, tetap semangat, lahoi hita ma horjanta ibagas rosuh ni Tuhanta. Haganup hita mangkatahon horas tolu hali. Horas, horas, horas.